Planta Speransa Ora viva pessoal, ora viva! Nhos seja bem-vindo li na kanal, nha nome é Anilton Levy. Dja nhos sabe, é sempre um prazer sabe ma nhos sta di kel otu ladu ta acompanha, por isso N ta convidau a inscreve, ativa sininho, poi gosto e N ta sperou na comentário, ok? Uh, vídeo de hoje nu ta ben traze um família cabo-verdiana na América ki kaba di perde tudo na um incêndio. Tudo não, quase tudo, porque es konsigi salva ses vida, ainda es sta ku vida e uh, o ki es perde foi ses bens, uh, ses casa, ses carro e uh, David, kel chefe de família, uh, també e perde se estudo, se sonho, ele é um produtor e epá, e hoje está se sente um pouco na desespero porque coisas que es construiu durante todo esse tempo acaba tudo para bem na incêndio. Es faze uma participação no programa CV Diáspora Movimento, apresentado por Alex Évora, onde se fala um pouco uh, sobre o que acontece, uh, mas hoje, nesse programa, eles também fala mais e também esclarece mesmo por detalhes o que acontece. E já não sabe, mas cabo-verdiano tem coração solidário, então algumas campanhas estão a ser feito uh, para angariar fundo, para ajudar a família a reconstruir uh, tem suas, suas casas e uh, seu espaço contigo que eles vivem, que assim, uh, com seus filhos, têm três filhos, graças a Deus, tudo está de saúde, cá. Uh, mas não está parabeniza ali movimentos que está acontece para uh, recolher fundos e bom, se você tem possibilidade de apoiar, uh, deixem ali na descrição um link de GoFundMe, que é a única campanha também que está apela para pessoas solidarizar com esse caso. Nós hoje uh, vídeo onde que está fazendo participação no programa de CV Diáspora Movimento. Es nada que tem. E perde tudo coisa, gente. E manhã não tem live com esse casa que toca lume. É, eu vou poder falar, vou poder falar com gente o que acontece com bom, o que acontece com a família, pode partir. É, boa noite, pessoal. Um, para quem consciente era David Tavares, está ali, um pouco de coração apertado, os que parece que nós dia tem que escrever, mas pronto, é, mas importante é vir com saúde, que nós estamos ali, nós está tudo direto. Aliás, não direto, mas não está direto, num ponto. E com a tragédia que passa, é um pouco triste mesmo. E, gente, e não, o que é que acontece? Que tragédia que acontece com nós? Tragédia sobre nós moradia que, que pega fogo, sobre um, um para, um, um uh, dono de casa sabe uh, atrás de casa, fazer peru, uh, deep fry, só que sabe o que aconteceu pelo moçada dentro de casa. E logo um só de aquele incêndio na casa de banho e também é, lume na janela. Logo falou, levanta de mesa, assim, não sei o que se passa, quando vem lume na tua casa, apanha os meninos, não, não sei para não sei para rua, a modo de onde vai não sabe na perigo. Gente, se manhã se hoje, se manhã se hoje, aquela família ali, se mesti, bem fala, ses dores, mesti nós, e se rosto está atrás aquele desenho de diáspora. E, e a dizer que isso acontece, você está hoje que eles precisam de apoio. Eles que têm nada. Eles têm menino. Este precisa de fralda. Este precisa de comida. Este precisa, eles ficam sem sapato, sem roupa. Com aqueles três meninos lá na mão, graças a Deus que ninguém quer meninos passar dentro de casa. Bom pessoal, o vídeo de hoje é que ele, quem sabe, nós ser solidário com essa família, quem que pode, também nos partilha para que mais pessoas conheçam esse caso e também põe se mão, ok? Não te conta num próximo vídeo. One love.